Mancing lagi guys, spot pereng biasa adem jam sakitnya di pereng mah guys. Lumayan adem, posisi jam 14.33 dari tadi nih, dari jam 2 saya di sini jam setengah 2an. Airnya keruh-keruh manja guys, lumayan dengan burit kasrenakeun sangutana guys. Lumayan airnya. Yuk lanjut guys, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Mantap.